E rua ngā take nui kua whakanuia e Te Wānanga o Raukawa. Tuatahi, ko te 600 tauira kua whai tohu i tēnei tau. Tuarua, ko te huritau 30 o te wānanga. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Ko te rangi whakapūmau tēnei o ngā tauira nō Te Wānanga o Raukawa. Haere mai rā e. Kua heke te werewere i tēnei tau kia whakaoti a rātou mahi me te whakawhiwhia ki a rātou tohu tēnei rangi. E 605 ngā tauira kua whai tohu. Kātahi te rangi tino nui whakaharahara ko tēnei. Koinei pea te whakapōtaetanga nui Kua tū ki konei i roto i ngā tau tata nei. Mō tēnei tauira, kua toru tau a ia e whai ana i te pae tawhiti o te mātauranga. Engari i te rā nei, kua whakamaua. Me kī, me kī ko te take i tau mai ai ki konei ki te whare wānanga hei whakataupunga i ahau anō i roto i ngā mea Māori, i te mea he Māori au. E pai ana i tēnei wā, Ā, e mōteatea ana te ngākau mō te hunga kāri i eke, heoi, e kakapa ana te ngākau mō ōku tauira nō Te Kura Māori o Porirua. Mō te 30 tau, kotahi te whāinga matua o te wānanga. Kia Māori ngā tauira ka puta mai i Te Wānanga o Raukawa. Nā reira me pakari te reo, me pakari te mōhio mō rātou, mō rātou ake, mō rātou whānau, hapū, iwi, ā, mō te ao Māori anō hoki. Te pukapuka nei, nā, e whakarewaina i tēnei rā i te mea koinei te tau 30 nei o Te Wānanga o Raukawa. Nō reira, he tamaiti tēnei wānanga nā te mahere rā nā Whakatupuranga 2000. I āhei au ki te paku kite i te ao i roto i te aronga Māori. Kei te pepeha a Te Wānanga te mutunga mai, kia rangatira te tū. Roihana Nuri, Te Karere.